Moni nonse, ndabweranso ine bambwali. Lero mutu wathu ndi tsiku lomwe Yesu adalira. Vesi atoloweza nda Galatiya 6 vesi yake 2. Nyamuliranani zothodwetsa. Lero tiphunzira kuti Mulungu akufuna kuti ndizisamala za ena. Kodi munthu amene mmankondo amwalira? Kodi mwataya bwenzi kapena chiweto? Tsiku lina Yesu adayendera bwenzi yake omwe adali ndi nkhani yachisoni. Kodi muganiza kuti iye adachita chiyani? Mariya, Marita ndi Lazaro ankakhala ku Betaniya, kufupi ndi ku Yerusalemu. Alongo awiriwa ndi mchimwene wawoyu adali anzawo apa mtima a Yesu. Nthawi zambiri amakhala nawo pamene iye anali ku Betaniya. Iwo ankadziwa za mphamvu zake, ndipo pamene Lazaro adadwala, iwo adatumiza uthenga kwa Yesu. Koma Yesu sadapiteko nthawi yomweyo, ndipo adakhala kumene iye adali masiku ena awiri. Kenako adayamba ulendo wopita ku Betaniya, ndipo pamene ankafika ku Betaniya, Lazaro adali atamwalira kale kwa masiku 4 apitawo. Yesu ankadziwa kuti Lazaro amwalira, ndipo anakonza plani yoti adzaukitsa Lazaro. Izi ankafuna kuti adzatsimikizire kuti iye adali mwana wa Mulungu. Koma alongo ake a Lazaro sankadziwa za chikonzero cha Yesu. Iwo ankangodziwa kuti Lazaro adali akudwala, ndipo adatumiza Yesu uthenga, ndipo iyeyo sadabwere. Mariya atamva kuti Yesu wayandikira kumudziwo, adatuluka kukumana naye. "Mukadakhala kuno, mlongo wanga sakadafa," adatero. Koma padali chiyembekezo pang'ono mwa iye. "Ndikudziwa kuti ngakhale tsopano Mulungu adzakupasani chilichonse chomwe mungapemphe," adawonjezera. "Ine ndine kuuka ndi moyo," adatero Yesu. "Ndipo yense wakhala ndi moyo nakhulupirira mwa ine sadzamwalira nthawi zonse. Kodi ukhulupirira ichi?" "Inde," adatero Marita. "Ndikhulupirira kuti ndinu Khristu, mwana wa Mulungu." Anali ndi chiyembekezo chatsopano mu mtima mwake, ndipo adathamanga kukatenga mlongo wake. "Phunzitsi wafika," adauza Mariya. "Akuti upite." Mariya adanyamuka natuluka mwachangu kunja kwa muzi kukumana ndi Yesu. Atamuona adagwa pa mapazi ake nalira mofanana ndi Marita. "Ambuye, mukadakhala kuno ino, mlongo wanga sakadamwalira." Yesu ankadziwa chomwe chiti chichitike. Iye azalamula kuti mwala wotchinga pa manda uchotsedwe, ndipo azapemphera kwa Atate ake kumwamba ndi kuyitana Lazaro kuti atuluke m'mandamo. Lazaro azauka m'mandamo alomangidwa nsalu zakumanda, ndipo azilongo akewa azakumananso ndi mchimwene wawo, ndipo azakhala okondwa. Koma pa nthawi abwenzi ake awiriwa adalosweka mtima, ndipo mmodzi wa iwo adali kulira pa mapazi ake. Mtima ake wachifundo udakhuzika, ndipo nayenso adalira. Naye adalowa nawo mchisoni limodzi ndi Mariya komanso Marita. Adali ndi chisoni monga momwe iwonso adalili, ndipo adalira nawo limodzi. Apa Yesu adapereka chitsanzo chothandiza anzathu akhala ali m'mavuto. Adaonetsera momwe tiyenera kuchitira ndi wena. Adatiphunzitsa kuchita ngati vutolo lagwera ife, kumva momwe iwo akumvera. Monga Yesu adachitira apa, ifenso tikuyenera kuchita chimodzimodzinso ndi awo omwe akukondwa kapena kulira.